Bence bir yerde olmaz bebeğim o. Oo bak bebeğim şu şeye bak nasıl yetiyor. Ay çok güzeldi. ne yaparken düştün öyle ya. Bozukkale'den çıktık. Hedef Çiftlik Koyu. Senin gözün karardı. Aşağı atmıyor musun ya? Yo at kaşığı at. Açık değil bak. Onu at işte ha. Rapala. Rapala'ya mı atacaksın? Rüzgar da tam inicik ya. Bak. Anladım. Seni kim kaldırdı yerden? Seni kim kaldırdı yerden? Bir yerinde bir çift kat sardı onu. Müge bir şey oldu toplarken haberin olsun. Yani öyle bir şey giderse. Ah sana kıyamam ya. Veya belki açıldı kendiliğinden. Nazar Belki açıldı. değdi. O güzelliğine nazar değdi mavi gözlerine. Aa işte orası Serçe mi? Gördüm. Hayır o kayanın arkasında şey var. Bir koy var. O grafik evet. Yani bir iki teknelik bir yer var orada evet. Serçe şurada kaldı. Tamam düşünürüz. Halat vereyim mi? Düşünürüz tamam mı ne yapacağımızı bir şeyler düşünürüz. Gerek yok mu? Kendi üstüne mi sar? Ama oradan çıkarken sıkıntı yaşarız. Ha nasıl içeri saracağız? Tamam peki. Tamam olur. Eman öyle ne yapıyor? Durumlar böyle yani. Tamamdır kaptan. Hadi bakalım. Selam söyle. Bu sefer umutluyuz. Yeter artık. Bitsin bu hasret. Evet ya. Anladım. Tostçu yap orayı tostçu. Dezenfektancı yapsın. Tamam. Heh. Bu benzinli mi dizel mi motorin? Güzel. Dizel motorin. Benzin yok. Evet. Evet. Kirlilik yok. Geldi hani benzin. Evet. Bu kitap tersten mi okunuyor? Ay. Ha, nerede balık? Nerede poluk? Ama mazot çok derinlerde. Çıkaramayacağım şimdi. Evet. Gönder gitsin. Ya Bak yapma. orada balığımız. Hani ya? Suni balık. Sen gönder ben orayı açayım arkayı biraz. Vallahi çok derinlerde bak. Ama yap bunu. Neyin derininde? Neyse bu siz Ama buna nasıl gelmiyor? Baksana nasıl. Buna geri git. Çok iyiyiz şu anda. Göndermedin mi? Gönder gitsin o. Ha. Niye yapamayacak mıyız? yapacağız. Ya yapacağız sabır. Ha. Şöyle sabır işte. Vallahi yayınlarım bunları ha. Okuyorum abi. Yalnız birden 210. sayfaya geçtim. Çok hızlı okuyorsun. Hızlı okuma kursuna mı gittin? Çünkü insanın kazanamayacağı tek savaş kendisi. Hızlı öyle mi okunuyor böyle? Bakayım hızlı okuma bak. Hızlı okuma kursu. Tamam işte bu. Arkadaşlar teknede de savarken herkes kendi havuzuna. Tabii. Yoksa karışır. Savarken sessiz kal be. Evet. Yalnız bir Cenova'yla da tek Cenova'yla da bu kadar nasıl gidiyoruz ben de anlayamadım yani. Bakayım kaç gidiyormuşuz? Öyle söylemedim ben. 5.2. Tehlikeli olmuyor mu? Ya çok büyük ihtimalle 15 knot max. 10-15 knot arası bir rüzgarımız var.
İğnecik pupa. Biz gidiyoruz 5-5.5. Demek ki 10 knot apparent wind. Apparent wind'de 10 knot apparent wind'de 5 gidiyor. Güzel. Bak oradan bir tane geliyor. Nerede? Oo, ne güzel geliyor. Survivor'da eğer varsa Survivor'a katılacaksın. Orada. Bak yine indik peşinden. Şampiyon oldu. Nereden? Benzin nereden bulacağız? Ekipten mi isteyeceğiz? Abi bizi bana akşamları... Ha. Zaten benzin dedim arkadaşlar. Bunu mu yakaladık? Süper balık. Bu ne, bu ne ya? Yo. Bıçak vardı içeride. Heh. Cenova seyrinde bunları kapatmak lazım. Kapağı takıp sonra kırmayalım değil mi hikayeyi? Benim kızım ne güzel bir kız.
Neyse. Ben şimdi gidince orada elektrik de gelecek. Çiftlikte elektrik var. Orada internet ayarlayacağım ben seni. Çiftliğe gidiyoruz. Şu öndeki yelkenliye biz nasıl yol veririz? Yelkenle gidiyoruz. O motorla geliyor. Tam üstümüze geliyor. Tam üstümüze geliyor. Şöyle yapsak. Biz bir 10 derece sancak yapalım. Hem yelkenimiz rahatlasın hem vatandaşa yol gösterelim. Denizde çatışma kuralları. Kural no 1. Çatışmayacaksın. Vay efendim. Geçiş üstünlüğü bak ne güzel gidiyor. Asu bak. Geçiş üstünlüğü bizdeymiş, ondaymış. Öyleymiş, böyleymiş. Çatışmayacaksın abi. Dışarıda biraz daha rüzgar var. İçeriden yüksek. Evet. Hatta bir 5 derece daha. Hop. Şu vatandaş bizim oltayı keser mi diye bakıyorum da. Şu ama düz giderse sorun yok da birdenbire böyle bir iskeleye kırar mı acaba bizim arkamıza doğru? Şöyle gidecek o, orayı gösteriyor. Yok şöyle yapacağım. O oltayı bir 50 metre toplayacağım ben bir saniye.
Bir daha söyle, tam çıkmadı. Allah'tan kolların Kaslarım var. Sporcu kaşları kaşlı. Yoksa kollarım yani böyle gülleci gibi değil yani. yok canım. Ha. Tenis kası. Tabii bu spor çalışılmış aslında. İnce spor yani aslında. Solda ya en güzel sol tarafta en güzellerde. Işık o kapağı açmayı kapamayı biliyorsun değil mi? Yayına dikkat et. Allah'tan tayfa şarap bile içiyor da. Yolculuğun tadı çıkıyor. Felaket. Biz olmasak sen otular gezeceksin sen. Vay Allah hakikaten ya. Tabii ki bir şey söyleyeceğim. Hayır bir şey söyleyeceğim. Bari şöyle bir işe yarasa. Mesela sivrisinek falan kovalasa. Neydi o? O şeyler var ya, Fesleğen. yalıyor ya. Ağzını açıyor. Fesleğen işte ya bari fesleğen. Bari fesleğen görevi görse. Değil mi? Ya herhangi biri farz-ı mahal sözümüz meclisten dışarı canım. Pardon da biz olmasak senin için ne kadar sıkıcı geçecek bu. Sorma. Seferler. Çok. Vallahi öyle şaka değil. Bu arada dünüz dersek neresi biliyor musunuz? Ekincik. Siz şey biliyor musunuz böyle hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Aa hızımız düştü. 5. Uuu. Valla bardak olsun. Şişeden iç bence. Şanımız yürür. Yok şaka ne olur hocam? Saksı mıyım ben? Çok kesilecek yerler var. Yani kesmekten ellak olursun söyleyeyim. O kadar biplemekten bildiğim piyano konçertosu olacak. Biplemek yetmez, bunu direkt keseceğim. Ne yaptın sen, bir şey mi yaptın? Gözü de... Neler söylüyorum. Koy gitsin rakı bardağı bak. Rakı bardağına koy. Şeyde Bardak ol, ince bir bardak olursa. sağ dolapta alt katta en arkalarda güzel rakı bardakları var. Lan Bulduğun ince herhangi bir bardak, çay bardağı da dahil. süper işte. Hı hı. Şey. Hadi balıkçı. Balıkçı bekliyor işte bakıyor. Sürekli kontrolde. Yastığı düşürürsün. Ağırlaşmış mı biraz? Bir tırtırlanma yok. O zaman yok. Ama o öldüyse zaten tırtırlanmaz. Ya bu balık bir bize mi yok? Ağır mı ne? Ne? Bir dakika. Hadi bakayım. Zaten böyle bir şey. Ama ölmüşse Ben deneyeceğim. Denemesi bedava. bir de koluna bakalım lazım bir şey. Tamam, mükemmel. İstediğin kadar çıkmış. Ya böyle tek iş bölümü oldu benim hoşuma gidiyor ya. Güzel geçti. Biz yeme içme bölümündeyiz işin. Ha bak bu balıkçı. Bu tutmuş. Yemeği bekliyorum. Bu yemiş. Ya. Bu da yemiş. Yok bu iş bölümü bu iş bölümü olmadı. Hayır. Bu ayıklamış. Hindistan yemiş. Oldu. Da henüz bir tutmuş. Henüz bir tutmuş durumu yok ortada. Sen yaptın valla. Ben bir şeye bakacağım. Gerçek leş var. Böyle gideceksin. Böyle dalgaların sesi leş. Cheers, cheers. Sevginize, sağlığınıza.
geçen değil mi? Şey olursa da yani eğer çok dolanmışsa biz şöyle Bana bak bu yapıyorduk. kızın içinden bir balık çıktı. Onu tutacağım bir tane. Kesip bazı yani çok ciddi bir yumaksa olta çok ciddi kısalıyor gerçi ama. Çiftlikte açık. Sen eğer balıkla tutmayı öğrenirsen sen Survivor'a katıl. Ben. Badem. Sen var ya güzellik, sportiflik, az yemek yeme ama bir bayılma oyun var senin anında. Onu olacak Ya onu biz çok bilemiyorum. benziyoruz. Ondan sonra bir de balık tutma özelliklerini eklersen buna. Bir de iyi uysal. Gayet. Ben de buradayım. Bu taraftan oy toplarım. Aynı pazarlama da var. Bak böyle. Seviyor. Olsun hata bende. Bu kadar yarı olmasın kardeşim. Yalnız ağlama oyunu da var. Bunun o da oy toplar. İyi. Toplarım. Dedim mi oylar? Dur. Bizimle dalga geçiyor. Beni yeniyorlar. Oylar tamam. Kızım beni atmada var ya döverler. Atamıyor musun sen? Kocam gelsin dersin. O böyle kamerayı falan kırar. Alakası yerlere atar. Yani hani kafasını Drone düşün. sürarım. Bir de bu sinirlenme Sen şeyleri var atmada ya. diyorsun ya bak. Drone uçuyor ya çekerken. Onu Yıllar düşün. evvel şey oynamıştık. Ne bu? Ateş ediyorsun, vuruyorsun. Paintball. Paintball. İşte ama rezil bir şey o ya. Hiç gittiniz mi bilmiyorum. Hı? Maske falan giydiriyorlar. Şey, Savaşı. Robocop gibi giriyorsun içeri. Sıcakta da savaş donma alanı. kadar Aynen terliyorsun. Biz öyle. şirket çayılsın gittik. Böyle şey mi olur? O kadar buhar yapıyor ki içerisi zaten önünü görmüyorsun yani. Ben hedefleri göremiyorum o derece. İşte Çağatay'la biz bir takımız, birkaç arkadaşı daha var. Karşılık bir takım. İşte vur bilmem ne atlıyorum vuruyorum falan. Meğersem hakemi vuruyormuşum. Hakerim bunu. Allah senin cezanı vermesin aşkım. Direkt diskalifiye. Seni nasıl takip ettin orada? Hakemi niye vuruyorsun ya? Böyle manyak. Ben göremiyorum ki hiçbir şey. Eyvah. Farklı renkte bir şey görünce ha bu herhalde diye. Her yerden şey. İndir aşağıya. Karizma yerlerde. Aynen öyle. Seni oyuna niye aldılar acaba? Öyle. Kız erkekliydi bu. Ne kızlar erkekler. Kızlar erkekle bir de paintball mu oynuyorlar? Kızlı erkekli neydi onun adı bir şey kızlı erkekli. Kızlar erkekli şey yapıyorlar. Ders bir Fışkiyeleri kırıyorlar. kızlar erkekli evde işte kızlar erkekli bir evde bir doğal gaz zehirlenmesinden ölmüştü ya çocuklar. Evet, doğru. Öttürüler Ankara'da. İşte al. Kızlar erkekli evde ne yapıyorlar? bu doğal gaz bu doğal gaz niye kaçak yaptı? Belediye Şunu, işini niye görmüyor e, değil. Kızlar erkekli ne Yanıma yapıyorlar? yiyeceğim şeyleri abartmayalım. Orada kalamar Evet. yeriz. Aa evet orada da güzel kalın. Evet. Siz bana gelin İstanbul'da ben size Tunç Balık'tan bir alışveriş yapayım. Ha kuş balık. Sizi manyak edeyim. Masada. Sarhoş edeyim. Sonra içeri götürüp sarhoşlara. Kızlı erkekli ne yapıyoruz? Balıkçıya gittiniz. He. Aa siz mi içer? Siz gelmediniz. Var sen. Ben seni İstanbul'da yapacağım, gelin yapacağım. Var ben tumak Allah. takayım. Allah. Oh, oh. Tamam. Deyip deyip deyip. Neydi? Bir Bianca beyaz gül. Oo. Ay sonunda öyle. Ama en azından öyle deme. Benim aşağıda var bir Ayıbınız beyaz olsun. elbisem ya. He? O beyaz elbisemi sana veriyorum. Beyaz elbise duvak da takayım böyle. Ona benzeme de. O da Evet bizim sonu ayıbımız. benzer. Belki de gelmiştir bir daha dünyaya. Umarım Ne gelmiştir. kadar bekliyorlar acaba bilmiyoruz. Ama bir önceki hayatından herhangi bir bilinçle gelmiyorsan istersen 1 milyon kere gel faydası yok. Senin bu bilincin gitti bir kere. Mühim olan şey hafıza ya. Hafıza önemli. Bir organizma değil ki boş ver. Tamam ama yani bilinç gidiyor mu sana göre? Acaba Ya bazen sen hani böyle bir farkında şeyler, değilsen yok demek. bir şeyleri böyle He farkındalığını o yüzden arttır diyorlar yani. Bilincinle bağlantıya geç. hani Yani acaba yoksa- şey ulan bu anları yaşamış gibiyim. Dün bana oldu Değil mi acaba? orada. Öyle yani hikaye. Şey, Yani görmüyorsan yoktur. Yavaş et. Ben bazen bir şey oluyor. 7 kez aynı dejavuyu düşünüyorum yani. 7 kez, 8 kez. Ben bunu yaşamıştım. Yaşadığımı da hatırlıyorum. Dejavu olduğunu da daha önce söylemiştim. Yani Bu da dün akşam Bunu bana da olan da yaşıyordum. oldu. Ve bunu yaşadığımı O bana söylediğimi evet, söylediğimi Aynı hatırlıyor. şeyi tekrar Ya
Yeni katman Evet, dejavu mu olur? evet, evet. Dün akşam bana olan oydu. Ben onu gördüm ama Gördüğünü onu gördüğünü gördüm, onu daha önce de gördüm